sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata online payment sa single ticketing system kang LTO asin LGU Naga temporaryong pinagsuspindir. Mga unauthorized railroad crossing sa bilog na Bicol Region saro-saro nang ipinapasara kang Philippine National Railways. Bus na sulo mientras nagbabiyahe pasiring sa Partido Area Kasubanggi. Joint Operations Center kang LGU Naga para sa Peña Francia Fiesta bibilugo na. Diyos Marhaina Banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod Bareta. 18 vehicular accident ang nairehistro sa Bicol puun kan magbalik ang biyahe kan tren na may rotang Sipokot Naga asin Naga Legazpi. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. July 27, 2023 kang ibalik ang biyahe kang tren halit siyudad ni Naga hasta sa siyudad kang Ligao sa probinsya kang Albay. December kang kaparehong taon nagdiretso na sa siyudad kang Legazpi ang biyahe kaini. Alagad sa pagbalik kang biyahe kang tren, nagpuon man ang paglangkaw kan bilang kan aksidente sa Riles kung sininbelto ang mga bihikulo na nababanggaan kang tren. Sa listahan kang PNR pun Enero hasta ngunya na bulan, may 18 aksidente na sa Riles na inbelto ang bihikulo. Pun sa linya kang Sipokot hasta sa Legazpi, nangyari ini sa mga inaapon din ng level crossing. We resumed po our operations last year, Naga Ligao, July 27, 2023. At December 27 po, we extended up to Naga, up to Legazpi, sorry po. For this year po, from January to August, we have records of vehicular accidents. Nasa 18 vehicular accidents po ito. Recorded po. Buong linya po ito from Sipokot to Legazpi. Swipe padigdi ang mga nasagi una side swipe kang tren na may 13 insidente, 8 ang injured, 5 ang nagadan. Para maiwasan ang mga aksidente sa Riles, may mga lakdang naman subot na pinagigibo ang manehmiento kang PNR. Alagad pinaninindugan kang PNR, nasa diri ninda ang rota, asin mayong ibang aagihan ang tren kundi sa Riles. So you are aware that PNR has its right of way. Ang sidings po ta is 30 meters from the center of the tracks. So kaya po, wala din po kaming magagawa other than preventive measures dun sa mga Riles natin. Number 1 po is putting up signages dun sa mga crossing. And number 2 po, meron na po tayong Explorer train starting kanina. Ang Explorer train po, ayan po ang nauunang tren bago po ang unang biyahe ni PNR. So, chine-check niya po kung may mga nakaharang sa Riles, may putol na Riles. Siniguro man kang PNR na igusin ng humanitarian assistance sa mga naging involved sa aksidente sa Riles kang tren. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang mga aksidente na imbuelto ang PNR asin nagkapirang bihikulo ang gabos nangyari sa mga railroad crossings. Huli ka ini pinagluluway-luwayan ng isaraan mga unauthorized railroad crossings sa rehiyon. Nagbabalik si Melvin Machado. Sa mga aksidente sa Riles kang tren, kadaklan subutig din nangyari sa mga unauthorized crossings o mga tinampo na pinagkongkreto na mayong paaram sa manehmiento kang Philippine National Railways. Digdi sa Bicol, igwang 89 authorized railroad crossings. Alagad, may 75 unauthorized railroad crossings. Susog ki Engineer JP Relieve, manager kang PNR Engineering Department, may 4 na sidang pinagpasara. 2 sa Albay, 2 man sa Camarines Sur, asin igwa pang masunod. May paisi man subot sa barangay asin lokal na gobyernong nakakasakop sa mga railroad crossings ang sedang ginigibo asin gigibuhon na pagsasara. Ang authorized crossing natin is 89 po. And the unauthorized po is 75. Last week and this week po, we have taken action po to close some of the crossings. Actually, may na-close na po kaming 4. 2 in Albay and 2 in Camarines Sur. And in next week po may scheduled kaming 5, 2 in Albay and 3 in Camarines Sur.
Before man po kami nagko-close ng crossing, nagko-coordinate kami with the barangay and if possible po sa LGU. Then saka po kami nagko-close, nag-aabiso po kami, kino-coordinate po namin yung closure ng level crossing. Apera kaini yaw naman subot sa proseso ang pagpapakarhay ka mga barriers o barikada na ibinababa kada bes na maagi ang tren. Ang siyudad ni Naga na may major crossing subot ang nakatala na bugtakan kaini. Barriers and cave-ins. Meron po tayong upcoming projects to rehabilitate the cave-ins and barriers po. I-revive po yan ng PNR. Including po the asphalting of the roadways within PNR right-of-way po. And then meron pang another project po is to install the automated level crossing barriers. May mga automatic barriers po kitang i-install. The locations will be mostly in Naga City and meron din some parts of Albay. Pinili lang po namin yung major crossings na lalagyan ng automated. And then yung may mga existing po na manual barriers, i-rehab po natin yan. Sa pagpunasim pagdagdag man ng biyahe kang PNR, nakipagkoordinar man subod si Attorney Celeste Lauta sa PNP asin nagpromesang kabali ang mga railroad crossing sa papabantayan sa Philippine National Police. Bago kaming biyahe, nagpapadala din po kami sa kanila ng schedule para po sila din because the regional director assured us that they will make it a part of their reporting na may naka-assign po din sa mga crossing. So, yung mga pulis po sa mga munisipyo, isasama po nila sa monthly report nila or weekly report nila with the regional director yung pagbabantay po sa PNR. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padago sa mga bareta, ang regular na biyahe kang tren ang saro sa solusyon para mabawasan umayo na subot magbiyahe ng mga skates na saro sa namumugtak sa peligro pag nagaagi ang biyahe kang tren. Susog kay Attorney Celeste Lauta kan PNR, may nakaulay naman sindang lokal na gobyerno na pwedeng magtao sa inda nin panibagong hanap buhay oras na magpundo ang operasyon kang skates. To use the skates, definitely po matitigil yan in a natural way. Kaya po ang plano ni PNR, mas frequent po na biyahe para po hindi po sila makapagkaroon ng chance na gamitin po yung tracks. Kasi alam ko din po yung sa skates may mga incidents din po doon. Sa iba pang bareta, poon ngunya na aldaw, suspendido muna ang pagbayad online kan mga motoristang nagkaigwan ng traffic violation as inatawan ng citation ticket sa paagi kang LTO, LGU Interconnectivity Project sa siyudad ng Naga. Inimatapos mag-agrangay ang mga motorista sa halangkaw nindang binabayadan online huli kan pagsingil man kang service provider na katuwang sa nasabing proyekto. Huli ka ini, pwede na ulit magbayad sa City Treasurer's Office ang mga may violation. Diretso na, ready na po sila Ma'am Court to accept the payments. Again, ulitin ko, temporarily, isususpend mo na itong online payment until such time na may definitive guidelines kita from the Sanggunian on the matter. Sa iba pang bareta, huli tadain naman subuot mapupugulan ang pagdakulkan mga e-bike sa syudad ni Naga asin maging sa ibang parte kan rehiyon. Pinag-anunsyar ni Mr. Glenn Mancera, Operations Chief kan Land Transportation Office, na kaipuhan ng iparehistro ang gabos na battery electric vehicle asin kaipuhan may lisensya na ang mamaneho. Apwera kaini ipapasunod man subuot sa Setyembre ang stamping o pagbugtak nin marka sa mga e-bike para mailaog sa record kan LTO Bicol. Ang arami po September, may full effect siya kasi may mga accreditation process pa pong ginigibo sa mga third party na gusto mag-tao po ng services sa stamping. Kasi hindi kakayanan pag opisina nila ang magibo kasi si inspector nila ang magpapara-stamp kaya ano. So may mga accredited po kitang talyer. Pag nakapasa po duman sa requirements, authorized po sila to stamp. Sa pagbabalik ang Newsbreak, sarong bus na biyaheng partido area na sulukan Subanggi. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga.
Complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sarong bus na may body number 1012 kan JC Liner Company ang nasulo mientras nayaon sa pagbiyahe pasiring sa Lagunoy, Camarines Sur, Kasubanggi sa may Old Moriones, Ocampo, Camarines Sur. Susug kay SFO1 Michael Ray Rivero, Fire Arson Investigator kan Bureau of Fire Protection sa Ocampo, Camarines Sur. Enot subuot nakaparong nin krudo asin garumay nasusulo ang driver kun kaya sa iya ining iginilid asin pinababa tulos ang 10 pasahero na inilipat man sa ibang bus para dain na maabalaan sa indang biyahe. Posibleng faulty wiring ang pinagpunan kan kalayo. Binalikan man ngunyan na aldaw kan mga investigador ang nasulong bus para liwat magkalap nin ebidensya sa insidente. So, base po sa initial na
impormasyon, halip po naman sa driver na reparo niya daw po na iguana pong namamarong na crudo and then kalayo. Somewhere in the middle po kung saan po located ang makina po kang JC Liner. And immediately po, inilid niya po ang bus para po ma-evacuate po si mga pasahero. Mientras tanto, mga naglulunad ning bus kang JC Liner handal kang sa indang kamugtakan matapos mahiling ang nasulong bus kan Subanggi. Aramon taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Christine Reyes. Ini ang insidenteng nangyari ka Subanggi. Sarong JC Liner bus ang nasulo sa may Gov. Jose T. Fuentebella Highway sa barangay Old Moriones, Ocampo, Camarines Sur. Kung kaya, nagbisita kami sa Bicol Central Station asin naabutan ang dispatcher ng JC Liner na si Genaro Tamon. Susog sa iya, may mga fire extinguisher sinda sa gabos na bus para maiwasan ang araw kay ning insidente. Meter mo, kamusta na bus may unit mo? Kamusta may fire extinguisher? Parang blue po ya? So lahat yan sir, parang lagi kayo may precaution may mga precaution po kayo sakaling may mangyari po. Ayun po, kamusta po yan kumplito? Ano naman mangyari? May precaution kamusta po yan? Nahandal man si Maiden Leonen, sarong estudyante kang madalan ang nasabing video. Susog sa iya, takot ang sa iyang namatean. Arog man subuot ka ini ang namatean kang kapareho niyang pasahero sa nasabing bus. Yung napanood ko yung balita, syempre natakot ako kasi as a commuter ng bus papunta ng school, syempre natakot ako. Hindi ko alam, pag halimbawa naranasan ko yung ganon na scenario, baka magpapanik ako kasi hindi ko alam na gano'n. Sa inisyal na investigasyon na iniluwas ka Ocampo BFP, posibleng electrical faulty wiring ang naging kausa kang kasulo. Padagos pa ang investigasyon sa nasabing insidente. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Reyes, Newsbreak. Sa police report, sarong plastic sachet nin subot shabu ang nabakalan kan mga operatiba kan Police Station No. 6 kan Naga City Police Office sa 38 anyos na construction worker na taga San Ramon Street, Barangay Peña Francia, Syudad ni Naga. May suway pang tulong plastic sachet nin subuot shabu ang na-recover digdi. Ginibo ang anti-illegal drug buy bust operation Kasubanggi sa La Presa, San Rafael, Barangay Kararayan, Naga City. Padagos pa sa mga bareta, 7,811 na botante ang pinagdilit sa record kang Commission on Elections sa Camarines Sur sa nagtapos na Election Registration Board hearing kan COMELEC kang nakalis na bulan. Susog kay Attorney Ebet Salvadora, Public Information Officer kan COMELEC Camsur, ang mga pinagdilit iyo si mga may dobleng rehistro, nagada na, nag-transfer ng ibang distrito o nag-apply para sa overseas absentee voting. As of July 15, 2024 ERB hearing po, nagkaigwa po kita ng total of 7,811 voters who were deleted or tagged as deactivated in our local database. Igwa pa po dyan, so mga failed to vote po into successive preceding regular elections. Igwa man po na mga hinali by reason of death. Igwa din po due to transfer to another district, city, or municipality. Sa iba pang bareta, sa Lunes nagigibuhon ang Memorandum of Agreement signing kan lokal na gobyerno kan Naga sa pangingenot ni Naga City Mayor Nelson Legacion asin kan Archdiocese of Cáceres, kasumpay kan paabuto na Peña Francia Fiesta. Kasabay na digdian activation kan Joint Operations Center asin manlain-lain na cluster na mataunin seguridad sa bisita kan Naga. Magkakaigwa na po ng Memorandum of Agreement signing ang simbahan saka ang syudad sa Lunes. So si Mayor Son saka si Archbishop Rex mapirma sa activation na po kang sa tuyang Joint Operations Center asin katong iba-iba ng mga working clusters for the Peña Francia Fiesta. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. De malingaw ni follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming makatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon.
I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo Asinini, and One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist